Tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput, kissassertut maannakkut isigisagut Qaqortumi kiatillit tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersut, taakku unammissavaat arnat inersimasut futsalimi ultimap pissartanngorniunnerani peqataasut avannarlersaat UB-83 Upernavimminngaanneersut. Unammineq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaavoq, tassa erinalerserianngitsoq kissassernertik naammasseriarunikku. Aningaallalaariarlutik isaassapput. Arsartuatii takuteriarutsigit. UB-83 Upernavimminngaanneersut Maren Eliassen, Isabella Grim, Evita Olsvig, Anne Maja Carlsen, Inga Thomassen, Luca Maren Christiansen, Louise Petersen, Anne Kleemann, Nanna Broberg, Anne Louise Christiansen, Louise Johnsen Petersen, aamma Peter Carlsen. Tassa Julia UB-83-imi ukiut kingulliit annertuumik suliniuteqartunut ilaavoq. Inuusuttuaqqat kiisalu aamma angutit kiisa aammalumiarneq. Illup iluani arsaannermi peqataasarnissaannik illoqarfimminni uteriiserluni suliniuteqarluartut ilagivaat. Taavalu unammisassaat. Nunanut allanut unammisartuni målimiittuusoq Christine Inunnguaq Nielsen, I-69-ermiuni målimiittuuvoq. Avataani arsartut Leila Clausen, Karen Louise Vetterlein, Carla de Kam, Pernille Fleischer, Freja Frederiksen, Mona Jensen, Bibiane Johnsen, Patricia Simeonsen, Maren Louise Broberg Berthelsen, taanna 111-mik uani unamminermi kiateqarpoq målmandimut paarlatsissamaataalluni. Annika Kvist Jensen, kiisalu anføreriat Heidi Jensen. Sungiusaasorivaat Bent Petersen. Kisianni taakku iligiit maanna unammersuarnerit aallartinneranni pinngitsooratik maqaasissaqaat, iligiinni aamma sunniutilerujussuaq Vaja Simonsen. Unammersuarnissat qanillilluinnartut seeqqummiut annernerma kingorna peqataasinnaajunnaartoq sungiusaasuatut oqaluttuarneratut asuluunniinngooq aprilip aallaqqaataani kalerritsikkami isumaqarlunigooq salloqittarneqarluni. Sunaaffa tassa ajoraluartumik ilumoortaaginnga sungaartumik kiateqarluni paarlatsissamaatit issiaviini ungallersaalluni issiassamaarluni. Issiavoq. Uani unamminermi dommeriussapput Paul Olsen aamma Frederik Sandgren. Taavalu ungataani nakkutilliisuussalluni aajuna Vaja Simonsen. Ungataani nakkutilliisuussalluni Nikolaj Mathæussen. Upernavimmiut takukulannginnatsigit pissanganarpoq qanoq takutitsiumaarnersut. Immaqa sapaatip akunnerani naajartuleriarpat aamma sungiulluinnarsimasassagut. Taamaalluinnarpoq. Uanga aamma neriuutigisorujussuuara pissangatigalugulu aamma ukua illoqarfinnut immaqa aamma allanut, arnanik timersortartoqarpianngitsunut maligassiuisut ingammik avinngarusimasuniittunut nuannaajallattorujussuugami takullugit Upernavimmiut peqataatitaqartut. Eqqaamaasinnik Futsalimi pissartanngorniuttarnerni Upernavimmiunik takunikuunngisaannarunarama, taamaattumik assorujuk aamma nuannerpoq. Tassa peqataallattaaleriartorput Upernavimmiut. Taavalu Paul Olsen uani unamminermi siullertut dommeriusoq siggarmat makitsinissaq tullinnguuppoq, dommerioqatigissavaa aamma ukiorpaalukasinni maani avannaani dommerioqataasartoq Frederik Sandgren. Heidi Jensen akanna I-69-ermiut anføreriat. Taavalu takanna Isabella Grim. UB-83-ermiut anføreriat. Makitsineqartussanngorput, toqqarsinnaavaat arsartigussallugu imaluunniit sorlermi inissisimassanerlutik. Mona Jensen. Nummer 10, Vivian Johnsen. Nummer 11, Patricia Simeonsen. Nummer 111. Neriuppunga unammineq aatsaannguaq isiginnaakkatitulli taama pissanganartigalusi aamma uku aallartikkumaartut. Suu, tassa unammineq malinnaaffigisarput nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut aallartittoq. Tassaavoq timersoqatigiiffiup UB-68-ip Uummannaminngaanneersup aamma timersoqatigiiffiup Nuup arnartaasa unamminerat. Unammineq pisoqarfiusoq minutsit 20 marloriarlugit arsarneq arsaattoqarnera sivisuutut misinnarsinnaasaraluartoq. Allaat minutsit taakku sivikitsuararsuartut misinnarsillutik. Aajuku I-69-ermiut arsartui nilliaqatigiissallutik piareerput. Alutorilarpakka I-69-it tungujortunik aamma ilaatigut qarlereqartaraluarmata maannakkut qernertunik qarlereqartut. Tassa takanna sungiusaasuata Bent Petersenip oqaluuppai. Bent Petersen ukiorpassuarni arnat isikkamik arsaattarnerani sungiusaasuuvoq. 1997-imi arnat silami arsaannermi nunanut allanut unammisartoqaleqqaarmata taamanikkut Island Games Qeqertarmiut unammiuaarnerat Grækerat qeqertaanni Rhodosimi pimmat Bent Petersen sungiusaasuuvoq. Taamanikkut nunanut allanut unammisartut siullerpaat ilaanniittut suli I-69-imi arsaartuusarput, målmandip paarlatsissamaata Malu Maren Louise Broberg Berthelsen. Taamanikkut Disco-76 sinnerlugu arsaattartuulluni Island Gamesimi unammeqataavoq, taamatuttaarlu Paneeraq Fleischer I-69-ermiut arsartuisi ilaat. Taamanikkut aamma nunanut allanut unammisartuni siullernut ilaapput. Makitsinermi I-69 siulliulluni arsamik aallartitussanngorpoq. Isersimaqqaartut tassaapput Bibiane V. Johnsen maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareersimasoq. Taavalu aamma Annika Kvist Jensen nummer 13 kiatilik. Anfører Heidi Jensen maannakkut arsamik ingerlatsisoq. Kiisalu Patricia Simonsen. Aamma Patricia ilisarnaatiniaasiit oqilassusaatilereerlugu. Suu. Aallartippoq. Oqilassuinnartarpoq aammalu arsalerillaqqilluni. Arsaq anivoq. Taamaattumik sinaatungaaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsivoq. Kia arsaq ingerlanniarnera paatsooqatigiittoqarmat UB-83 arsamik aallartinneqareerluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Ajorpallarpoq. Aarit. Isertitseriarpoq. Periarfissarsiorpoq, suli periarfissaqarpoq. Tassami unammineq siulliummat tamarmik aamma pissangaqqaalaarsimanissaat naatsorsuutigissavarput. Isabella Grim Upernavimminngaanneersoq isertitseriarnissaminut periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq. Arsaq annaaneqarniara Upernavimmiut aamma oqilarpasippoq. Ila. Arsaq nuann. Annaaneqarniariartoq. Sukkasuumik saassusseriartarnissaat uani unamminermi ilimagisinnaannguatsiarparput. Aamma taakku pissanganaq pigisimassappassi tupinnarpallaanngilaq. Iligiinnut allanut unammikulanngilat. Suu. Upernavik avannarpaseqimmat taamaattumik immaqa ukioq manna siullermiipajaartumik iligiinnut allanut allaninngaanneersunut unammineq siulleq soorunami pissanganartaqalaarsimassappat tupinnanngilaq. Ilaana, suu. Takusinnaasara malillugu 1 minut 30 sekundit ingerlanerinnaanni I-69 arsartutik tamakkiisumik aamma maannakkut taarserpaat. Kedi nutaaq iserpoq målmandi minillugu. Paneeraq Fleischer. Aamma Karen Louise Vetterlein. Maannalu arsamik tigusisoq Maila Clausen. Isersimatinneqarput. I-69 aamma ukiut kingulliit tassami sungiusarneq ataavartoq ingerlattaramikku qasujaassuseq pigilluartarpaat, pissanganassaaq takussallugu Upernavimmiut qasujaassutsikkut qanoq inissisimanersut pingaartumik muminnerup kingorna arsarneq ingerlaleriarpat. Christine Inunnguaq Nielsen siumut tunniussivoq, toraarluarpaa tuneriakki. Tassa Christine una målini assorsuaq ingerlalluartarpoq aamma eqqaamavara angutinut ilaalluni, avannaani unammiuaartitsisoqarmat angutinut aamma målinittuunikuuvoq, pikkorittorujussuuvoq målini. Tassa siorna februaarip qaammataani KNI Cup maani Ilulissani pimmat I-69-ermiut angutitaannut målinittuulluni Christine Nielsen. Taamanikkut aamma ingerlaannavik malunnarsivoq arnanut allanut sanilliullugu qanoq målinillaqqittigisoq. Inuusunnerusut maannakkut utoqqasaajunerumaartortalerlutik I-69-imi arsartinneqarput. Suli isertitseriarnissaanut periarfissamik annertuumik takunngilagut, eqqissisimakannersumik aallartipput. Taamaattoq arsarfiup qeqqa qaangerlugu, siumut qaangerlugu, I-69-ermiut arsamik ingerlatsiniaqattaarnerullutik uani unamminermi aallartipput. Minutsit sisamat ingerlareerput. Heidi Jensen, Patricia Simeonsen. Målmandiata tigoqqalaartukasiuaa ila. Suu, periarfissaq kisianni takanna arsamik siulliuniarnermini inussamigut imaluunniit arlaatigut suut pinerpoq. Inussamigut annilaannguatsiarunaraluarpoq kisiannili suli takanna assani paavaa. Imaasiallanneq qaangigassarpasinngilaq aamma ortarpaat. Upernavimmiut. Ait, oi, napasuat tangiatsiaannarlugu arsaq qanoq. Unammineq nuannersivoq. Aap. Nuannerserikatappoq. Nuanneq. Tassa takanna målinittuusoq UB-83-ip målinittuata arsap siulliuniuffiginerani Inussamigut annernikuugami takanna naluara målimiittumik paarlatsissamaateqarnersoq imaluunniit. Taperpasinnialerpaat. Aap. Ninngusuukulassimaq. Suu. Allaasuugut taarsilaarsi. Taamaattunik kattunik. Aarit timersortarfik nippanniamisaalerpoq. Nippanniamisaaleqaaq. Taamaalilluni taama kissattorsuussuup sakkortoorujummik. Massakkut aatsaannguaq isiginnaartarfiit tungaanut qiviarama. Isiginnaartarfiit Ilulissani tamakkerluinnapajarlutik issiavigineqarput. Upernavimmiut soorluuna isersimaqqaartartut anigaangata taanna malugillattaasarniaraat. Aap, tassa malunnartorujussuuvoq taanna. Suu. Kisianni isimmitsitseqqissortaqarpoq. Ila. Aamma aana. Ila. Periarfissaat assigikannertutut massakkumut inissisimarpasippat isertitseriarnermut. Tassa måli napasuat tangiatsiaannarlugit. Suu. Isertitsingajaavinnikuupput Upernavimmiut UB-83. Una pissartanngorniunnermi peqataaneq ilinniarfittut tigusinnarlugu sungiusaqatigiinneq taanna aallutiinnarsinnaagunikku takussaallattaasarsinnaapput ukiuni. Ila, ila. Arfineq-marlunni. Suu. Bibiane V. Johnsen arsamik sinaatungaaninngaanniit aallartitsivoq. Aamma tassa taannaasinnaasarpoq unamminerup siulliup misiginera soorlu uani immaqa aatsaannguaq takullatsiaripput. Heidi Jensenitut ittut taamannak kukkoriaannaasanngikkaluarput. Suu, imaassinnaavoq. Tunniussinerliornerit taamaattut Heidi Jensenip tungaaninngaanniit pisartut akuttupput. Suu. Minutsit arfineq-aappassaat maannakkut ingerlavoq. Ai, ai. Anika. Tamakkutoorlu vinkileqanngilaq. Anika Kvist Jensen. Uani unamminermi isertitaq siulleq isertillugu iliminik siuartitsisuuvoq. Anika Kvist Jensen. Tassalu aamma pingaluttuinnartarlutik. Ila. Soorunalimi ukua malugaara isersimasut marluk UB-minngaanneersut anerpianngivissorput, UB-83-imituulli, UB-68-imituulli soorlu. Aap. Inuit marluk aamma taamaaliornikkut. Suu, anføreriat. Taanna aamma unammersuarnerit ingerlaneranni Isabella Grim isersimangaatsiarniarpasippoq. Malunniussinnaasarput tassa tamakkua qasulernermut. Aap. Aat. Ai. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Sinaatungaaninngaanniit. Aamma Ilimagilluinnarpara maani isiginnaartut pinngitsoqaratik alutorsaapput Upernavimmiunik arnani arsartunik takujuillutik. Aap. Taamaattumik immaqa aamma nipaassimalaartut. Ukiorpassuit Ilulissarmiut Uummannarmiullu imminnut unammersuartarput. Arnat silami arsaattarnerat aallarteqqaarmat Malamup taamanikkut ukiut tulleriit marluk pissartaavoq. I-69-ilu taamanikkut unammingaatsiartarlutik. Målmandiat eqqisseqqinnaarluni arsap sumut aallarumaarneranut utaqqisarpoq UB-83 målimiittua Maren Eliassen. Qassiumigallarlutik qanormita periarfissarsiorpata taama. Målmandiat ajunngeqaaq. Målmandiat ajunngeqaaq. Kisianni mianersuutassat taamatut arsaarniarsaritinnermi nalaani qeqqanut tunniunnaveersaarnissaa. Suu. Taanna qeqqani tunniunnerliugaq unammisat arlaata tigoriataarpagu isertitsiffigineqarnermik kinguneqarsinnaagami. Minutsit qulingiluat tikilivippaat måli ataasiinnaq isertinneqarsimavoq. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aamma imannak I-69-ikkut tuaviuteqartorujussuartut oqaatigineqarsinnaanngillat. Suu, unammersuarnermi suli takisussaavoq. Imatut pisariaqanngitsumik nukinnik atuinaveersaarnissaq unammersuarnerit naammassiartorneranni pingaarutilittut sunniuteriaannaavoq. Inissisimassooq pinngitsoorani. Team timeout I-69-ip piumasarinikuuaa, allagartaq Bent Petersenip Nikolaj Mathiassenimut tunniutereernikuuaa, taamaattumik tulliani I-69-ip arsaq tigummileriarpagu. Unammisut siullermut sanilliullutik uku arsartut imminnut aamma sissuernerulaarpasipput avoraannerit eqqarsaatigalugit. UB-68-ikkut NÛK-llu unammineranni avoraannerit annertungaatsiarsinnaasarami. Aap. Aamma maannamut unioqqutitsinermut nalunaarsorneqartunik taaneqartartunik suli takunngilagut. Team timeout, I-69-iminngaanniit piumasarineqartoq maanna pivoq. Arsaq unikkallarmat taamaattumik I-69-ermiut oqaloqatigiilaarnissaannut piumasaqarput. Arsaq aninngulluni isumaqanngitsunik ilaat tunniussisagatta. Taanna aqqilaarsuarput ila diagonalit siumuallaanngitsoq. Aanerulaarlugu ai tunniukkutsigut ingerlaqqilaarutta. Forsvarimi piareersimanerussuugut chancet pingasut sisamat måleriartittagarpugut asserneq ajoratsigu. Forsvari aqqilaassaaq ila qaninnerulaarpugut tikinnerulaarlugit. Forsvarimi linje ataaseq marluussanngillat pinngitsoorani tunuani nerusaqalaassaaq ilumut appariasaartinnaveersaarlugu. Ila ukorsiit piumanerulaar. Ila. Aallartinnertik naammagisimannginnamiuk siulliulluni Bent Petersen team timeoutimik piumasaqarpoq. UB-83-ip isertitseriarnissaminut periarfissarsingajaqqattaarnera allanngortinniartariaqartoq, iluarsisariaqartoq, arsartuminut eqqaasitsissutigivaa. Naluara aamma una, soorlu ilaannikkut aamma holdit atuleriasaartoortaramikku, Immaqa assersuutigalugu ajuareqqavallaarluni immaqa isernertut. Ilaannikkut aamma taanna malunniussitilaarsinnaasoortarami, akeqqat qularinngippallaaqqaarlugit taava immaqa eqqissisimavallaarluni arsarneq pileraangat. Taava ingerlalluarnissaralugu ilaanni aamma qatanngiinnarsinnaasoortarpoq. Naluara ukua I-69-ikkut arsartuit taamaaleriasaartoqqanersut. Wow. Kusanartumik tunioraarput. Ais. Arriillisinnera taanna takoqqilaartariaqarparput. Aajuna. Marluk akulaarpai. Aap. Annika Kvist Jensen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Annika Kvist Jensen. Quttasiataartoqarpaluttoq soorlu. Aap. Ajunngivissumik aamma ammaagaluarput. Aap. Akunnattuaraama titarneq sumiinnersoq. Killeqqinnaavinnilaarami. Titarneq sumiinnersoq. Nalornisuulerunarpoq tigungajavissunnarlugu. Uha. Ai. Ala. Isimmitsillaqqissortaqarpoq arlalinnik UB-83-ermiut. Målit qanillivinngikkaluarlugit isertitseriallattaasarumaartut uani sapaatip akunnerani ilimagereersinnaavarput. Immaqa aamma unammersuarnermut pulallualaariarunik kampi siulleq taanna qaangerunikku ammaaniarnissanut sapiinnerullutik saassussisalissagunarsipput. Siumut arpatassiissutigereerneqartoq iluatsinngimmat sinaata tungaaninngaanniit UB-83 maannakkut arsamik aallartitsivoq. Uangaana una normu 8 ilisarivallaanngeriarakku I-69-ikkunniittoq takulaarusukkiga. Freja Frederiksen. Sukkasoorujussuarmik aamma periuseqarpasippoq. Aatsaat takugaluarlugu. Freja Frederiksen. Aap. Aalariallaqqittorujussuuvoq takuneqarsinnaarpasittoq aamma soorlu. Timersortarfik kissalerpoq. Suu kissappoq. Aamma hat-trickingajaavippoq minutsit 12 iluanni. Anika pikkoriffigisorujussuusarpaa måleriarnissamut periarfissamut eqqortumut inissilllaqqittarami taanna. Taamaattumillu aamma maannakkut marloriarluni isertitsivoq. Kingulliugunanngillat. Ila, marluk taakku. Kingulliusinnaasimanngillat. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. Målimiittuat arsarluarpoq. Ila. Inussamigut annermat eqqarsaleraluarama. Taarsertilersoq. Taarsertilersoq. Sunaaffa taapilaaginnariarlugit. Ilaminut assut iluaqutaavoq. Suu, ilaana. Minutsit arfineq-marluk sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Ullumikkut unammineq kingulleq malinnaaffigivarput. Wow. Ajunngivissumik uku arsartarput. Suu. Isiginnaartut qiimmaallapalukkaangamik. Ila. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut Nagdlunguaq aamma UB-83 unammissapput. Tassami aamma taakkuuna unammineq kingulleq unammereerluni unamminermi ullormi tullermi siulliusussaaneq ilaatigut timimut sakkortulaarsinnaassaaq. Ingammik maannakkut isigisatsitut arsartut ilaat soorlu una normu 8 aninngivingajappoq. Arfininngornerup sapaatip tungaanut timiniaq tungaatsiartussaassavaa. Heidi Jensen. Isertinngeqqalaarpaa. Sukkasoortaat iserpoq. Taamaat iseraangat assut malunnartarpoq. I-69 arsamik ingerlatsinera sukkatsiallattartoq. Aamma Maja Simonsenip isersimaqatigiikkaangamik malunnartorujussuusarpoq. Siorna pissartanngorniunnerit Nuummi pimmata tamanna malunnartorujussuuvoq. Ai. Arsap siulliuniuffiginerani piareerinngikkaluarluni naallermagu UB-83 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Unioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut aappaat I-69-minngaanniit taamaasilluni piliarineqarpoq. Inuttarinngisaannooq qattaallattaalaarpaat. Suu, I-69-ermiut. Suu, I-69-ip taamaattarneraa kuttusoorujussuusaraluarpoq. Aamma pissanganartaqalaarsimavoq. Arsallaqqippoq. Ila. UB-83-ermiut. Nummer 8-mi kiatilik muminnermi atia paasillualaarumaarparput. Unammineq aallartiliivissoq aternutaamik nassiussisimalluni oqarami Julia Carlsen holdlederiat. Taannaasimassaaq pisaa. Pisaalu arsallaqqinnermut. Ja. Assut. Aamma anorpianngivipput tassa. Suu. Minutsini 15-inngulersuni isersimaannaavingajappoq. Qasusuippoq assut. Suu. Minutsit tallimat amigaataasut I-69 periarfissarsiorpoq. Nuannarineqarlunilu. Suu. Aamma puullaaqisikkuminaappasikkami. Ilumut. Arsamik ingerlatsigaangami arsaarniarsarineqarluni imatut. Puullaaqinerani ingerlaannaq malunniuttoqarneq ajorami. Karen Louise Veteran periarfissarsiorpoq. Tuneriak tunoqqutilaraamiuk taamaattumik UB-83 arsamik aallartissanngorpoq. Minutsit sisamat sekundillu 17-it amigaataapput muminnissamut. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigereerunik. Unamminermi minutsit 20 kingulliit arsaatissalluni kavalaqqikkumaarput. Eqqissivillutik saassussisarput aamma annertunerusumik UB-83-ermiut presserineq ajoramik. Aap. Taamaattumik siuaqqanertik aamma illersorusaarsinnaavaat I-69-ip nukissaminnik sipaarnertut atuutigalugu soorunalimi. Panuaq Fleischer isertitsivoq. I-69 pingasoraartillugu. Qimaallalaarmagu ingerlaannaq. Tassa ukua pikkorinnertaasinnaasagut. Aap. UB-83 parsartui anisimalaareraangata malunnarsipallattaarami. Målimiittuat akiulluartuarsinnarpoq. Ila, ilumut. Maren Eliassen. Ai. Taanna takoqqilaassavarput. Aajuna. Assersuisut asseqqalluanngitsooramikkit. Akulaarlugu. Suu. Panuaq Fleischer taamaalilluni minutsit ataatsip iluani marloraatannguarpoq. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Una atersisariaqassavarput. Suu, allatut ajornaqaaq. Annerujussuartumik arsartarpoq. Ei. Ai. Attornila. Timaatigut attorsimagaa Paul Olsen ussersorpoq. Suu. Taanna assinguinnarineqarpoq. Suu, ai. Teqeqquaniit UB-83 arsamik isiallakkaangami aallartittussaaq. Sunniutilerujorujorujussuanngortarpoq. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq kiaalla. Minutsit marluk sekundillu qulit amigaataapput muminnissamut. Arlaqaalupput I-69-ermiut uani unamminermi tunniussinerliortarneri. Aamma maluginiarpara Patricia arsarnermi ilaarpianngitsoq immaqa naluara sipaarneraat. Allanut sanilliullugu soorlu isersimanera annikinnerulaartoq. Nappaajaasi. Målimiittuat ajunngivippoq. Maren Eliassen. Anikap toqqissaartukasiuai. Suu. Teqeqquanut inissilluangajalluinnaqqissaarpaa. Dance måleqangajaavikkunarpoq. Suu. Trikarsimasuuppagu. Minutsi ataaseq sekundillu 40 qaangiuppata muminnissaq sioqqullugu arsaarnissamut piffissaliunneqartoq qaangiutissaaq. Arsaq UB-83-ermiuninngaanniit anisinneqarmat. Maannakkut I-69 sinatungaaninngaanniit arsamik aallartitsivoq. Wow, qujanaq. Uniorallualaavipput. Uniulaalaannguarlugit Karla de Kamp. Uani unamminermi siullermeerluni aatsaat isinnguatsiarpoq. Iserniutaa isertigialluinnaqqissaarpaa. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu taamaallaat amigaataavoq. Kina qanoq iliorniarnersoq erseqqissumik uani isumaqatigiissutaasimarpasinngimmat. Tunniusseriarneq ilimiktoq angaqarfiunngereersoq UB-83 periarfissarsiorpoq. Lorperlugu tunniussinerit arnani assut takussaavoq. Aap. Ullumikkut. Akeraq saavanittoq qulaatiallalaarlugu portujaangajakku sakkukittumik siumut tunniussinerit. Arnani maluginialaartorujussuuakka atugaalaartorujuusut immaqa angutinut sanilliullugu. Aap. Taanna atugaanerujuulaarpasippoq. Taanna arsap ingerlaneranut arriileriaataalaarsinnaasarmat angutinut atorneqartarnera akuttungaatsiarpoq. Aanaasik. Aap. Hei. Nuannarineqartarpoq taanna. Assut. Nuannarinnitsinni ulikkaarluni unnugu angerlarniarpoq. Ui. Ui. Neriuinnassuugummi unammisaqattaarnerup sinneranut nukiinut taamarsuaq akornutaassanngitsoq. Suu. Taama sivisutigisumik. Aqagu unammineq pingaaruteqariaannaavoq inissinniunnernut sorlernut UB-83-ip inissikkumaarnera aqagu Nagdlunguaq unammisussaavaat tassani unamminermi aamma naligiiffiusumik ingerlasoqariaannaavoq. Suu. Mumalluinnalivipput isimmitsini kingulleq naammassippat tassa sallartoqassaaq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit malinnaatitsinerput nangissavarput maanngaanniit napangeqallalaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.